Rimeithuida ithumwui Kasā Akhava Proho Jishu Khristali ningkashi mingaiye. First of all, I must give Almighty God thanks for bringing us together at this moment. Shri Awangbow Newmai, Honorable Minister, Water Resources and Disaster Management, Government of Manipur, and also President of NPF Manipur State, and Mr. Leishiho Keishing, Honorable MLA, and also Mr. Paul Muinao, Working President, NPF Manipur, Mr. Asni Kumar, who just left, who is the Prabhari, that is in charge for Outer Manipur Parliamentary Constituency, and Mr. Timothy Zimik, IRS retired, NPF and NDA candidates for 18 MP Lok Sabha election, and his better half, Mrs. Phungmila Zimik, Reverend Ephraim Zimik Shaiza, Pastor Phungyo Baptist Church Ukhrul, Samuel Risom, former MLAs, and Pastor, Reverend, and catechists who are in our midst. And also all the parties, NDA parties, that is BJP, NPF, NPP, district president, Mandal and AC presidents, and all the party workers, distinguished invitees who are in our dais. I just give you all respect and my gratitude for giving me this time. I may also speak in my own dialect, Tangkhul, at this campaign that is for Mr. Zimik, who is NPF and NDA candidate for Outer Manipur Parliamentary Constituency. Nathum saikorali, ina arui atam hitharanli, atamla makhui, kasāngkha makhuikei, kha aja ithum hithāda tarik 12 li political campaign sāra kaji eina ramli phanit sāngarok sālala, khuli ngalang kazār kayākha leisālala, party wui workers bing, matailāk eina NPF wui, NPP wui, BJP wui karyakartas bing, booth level wui president bing, secretaries bing, ningsanglāk eina kasik kasā khanglaga kachot katong horhailaga, kala party wui intending candidates bing, district council wui ex councillor bing, nathum saikorana hithāda aja matailāk eina zimiksho hili ithumla campaign chili vāzangra kala ithum vānganākhuira da rākhami vang, rimeithuida ina nathumli ningkashi masotmidalei. Aja ithumna kachungkha question sāngarokkei, athang ithumwui mangāli matuikahaiya speaker kathumna hānghaira. Kathāda NPF, BJP, kala NPP ngarumpaira khala, aruila shimli kachungkha question sāngarokdalei. Kha Varivarāwui mingli ithum Vareshinao sāra. I eina tangda shākhare atam tharan i mashitsangmanei. Ithum thuikahai election li kachungkha ithum nganangkahainei. Kala party akha eina akha kāngai ngarok haoda ithum kachungkha tuikashila hāngngarokda khu lungliva, kala khu level liva kachungkha kachot samphangdalei. Kha Varivarāna hānga, nawui khongnainaoli leishilu. Chiwui spirit chi ithum makaphaning masāpaimanei. Romans chapter 8 li, kala verse 28 li thāda hānghai. Ithumna Bible tui akha just phaningungsei. We know that God causes everything to work together for good of those who love God and are called according to his purpose for them. Ithumna theiya, kajiya Varivarana ali leikashiyabingwui vang, ngaranmi kahai chiwui vang, apong kachungkha, masākapai kachungkhala khuirāngasaklaga, khamathā semshok khavai sāmi. Khiwuivang khala, awui purpose fulfill sākhavai vang. Ina Honorable CM li hānga. Kathāda i NPF li vākatomra khala sai ji. Chieina ili haifulu, iwui karyakartas bing, booth level li leida khalei president secretary bing kathāra. Chieina hānga, Presho, politics ngareora jiakha, leader wui tui nganālu, kathānabingwui tui nganālu jidai. Chithākha na, nawui shongfa mashāra ji. Ila chukmaja, chukmajalaga ungta kahaina. Aja itao Leishonala hānghaira. Ithum kathāda ngashik haokhala kaji. Chong. National level li Honorable Prime Minister Modi ji, kala ishiwui party wui kathāna Nadda ji, kala Assam wui CM, NETA wui President Himanta Biswa, langmeida ithumwui luinganaibingwui state bingwui President bing katonga ngahān ngarumlaga, ngasan ngarumlaga, ajawui election hiliva Manipur Outer li ishi NPF li set up sāranu. Inner li ishi BJP na sāra. Nagaland li NDPP na sāra. NPF masāpaimara, BJP masāpaimara. Decision tākahaina. Modi jina ithumwui Naganaobingli hiyākha leishi kaji hi, kala inclusiveness, mi katonga ngarumda zatrumra. Party teoweida mahoiraimara. NPF lila khuiphungra, NDPP lila khuiphungra, NPF lila khuiphungra. Khangatei party bing katongli khuiphungra da phaningkhuilaga decision tākahai hi ithum honor masāsila? Ara question pava hi vākahaina. Chiwuivang eina hi katonga hi sum up sālaga ila mayākahaina. Chieina ara ithum achonthangwui thuikahai March wui tarik 30 li ishiwui party wui president, BJP wui party president, Srimati Sarda Devi, kala ishi NPF wui president, Mister Awangbou Newmai, ishiwui Honorable CM Biren, langmeida ishiwui kathānabing, BJP wui, district wui kathānabing, mandal wui kathānabing, ishi Manipur State wui NPF wui General Secretary, kala kathānabing, district wui kathānabing, ithum zangserlaga BJP wui party office li chān ngazeklaga with clear understanding. Ithum chithing chi, ithum without any doubt, aja ithum ot sāngarumra. Chiwuivang eina ithum BJP wui flag lila khayāshira, NPF wui flag khayāshira. Chiwuivang eina ithum flag exchange sāra, kala ithum akhana da ngarumlaga ithum ot sāngarumra. Aja election li ithum NPF na khuikharā candidate Mister Timothy hi NDA wuila candidate akhana da ithum aja eina khuira da Varewui mingli ithum seihā sāngarumlaga tuingashit khuilaga mayāngarok kahaina. Chiwuivang eina ishi party Ukhrul District la, BJP la, NPP la, khangatei party bingla mashoilākla athum kachāwui decision khuiluida leira. Ithumwui district wui president Mister Yathot Thingna ngahotlaga ithum tarik 2 April li ishi party wui kathānabing katonga zanglaga unanimously we have decided to support Timothy Zimik. Ithum NDA wui candidate akha sāda ali support sālaga mayāngasakra kaji chithang tuitak tālui kahaina Ukhrul District na. Ara ina nathumli hāngkhangai pava kachungkha mahāngkai. Kha aja hithāda ithumwui Nagawui political process li wake sālāk eina khalei atam hitharanli ithum kachichāwui interest assert sāhaosila? Iya chiya mazangkai. ishi party mazangkei. Ishiva ithumwui haikhamana kahāng chili nganāda chu election hili khok kasāda NDA wui candidate Mister Timothy li katomra kaji hi leikahai vang, aja ishi Chingai Assembly Constituency li, kala ishi Chingai Mandal, chieina ishi Phungyar Mandal, Ukhrul Mandal, booth level 70 70 leingaroka. Chiwui president, secretary katonga rāngarok haina. Ithum aja khok kasāda, ithumwui candidate li katom khavai da, aman saklāk kahaiya mibing hi aja hithāda campaign hili rāzangda lei. Nathum saikorali ina ningkashi miluishitda lei. Ithumna phaningungsei, thuikahai atamli, ithumli zingkum 10, BJP kala NDA led government na nganaohaira. Apong kachungkhali ngachon khamila leihaira. Ma, kachungkhala maungshungla leida lei. Kha chithālala, aja Narendra Modi jiwui kharinva, kachamnao India li maleingasakmara. Zat khumlaga maleingasakmara. Athumli ration hi free eina mizāphalungra. Luikhuanaobingli, athum lui panglāk eina sālala, athumli Kisan Yojana, Prime Minister Kisan Yojana eina teomeikhala ngachonlaga kum akhali lupā 6000 mangla sangmira. Preinaobingli, lao, nao kapharāli, mathālāk eina athumli care khuimiphalungra, phasā mathāngasakphalungra. Kala athumli, athumwui welfare, athumwui naongarābingli yangmilaga, ot sāngasakra da, nao pharā thang lupā 6000. Langmeida awui register sākahai chi mathang mathang milaga ali kazāt machungngasakla arinao kapmilaga yangkhami. Khanuithotbingli apong kachungkhali support sāmilaga, athum khalatta ringkhavai startup, langmeida Prime Minister Karma Yojana, langmeida kachungkha scheme milaga, athum khalatta self sufficient sāngasakra da hotnada khalei. Langmeida kachamnaobing katonga hi iwui shimkhurna da phaningkhami hi, aja NDA government wui leader sāda khalei Prime Minister Narendra Modi na chukmajuda khaleina. Iwui dharmava mi mati, section mati mang lei. Number one china kachamnaona, number two china shanaobingna, mareikasanga shanaobingli ngachonlaga athumli empower sāmira. Number four na khanuithotbing, khanuithotbing hi iwui shimkhurna, athumli semphalungra. Number four na luikhuanaobing hi ithumwui pangshapna, athumli welfare miphalungra, yangsangmiphalungra da sārāda khaleina. Ithumna Narendra Modi jili akhashida government phungluilaga, ithumwui kaphaning maungshungla leida khaleiya, chānjam sāda aja ithumwui national process, political process hi ara vātangkhavai jiakha, aramma ithumli phaptāmeida candidate la hāngrāsāra. Ithumwuili go between maleimana. Khararchan sāmikhavai hishong hishong. Aja ithumwui opposition party kaikhana, aming pānhaoke, Congress na, ina sāra, iwui otna, Parliament li ina sāra ji. Kha aja Parliament li matui katheiya kachungkha, matui kathei kachungkha. Chang, matui theida mina neklaga, corruption sālaga, khikha maram makhalei, awui state makhaninga, awui state la makhaning, kachungkha matuihaida Marshal na katongli shokngasak kahaina. House chi proceeding matāpaimada. Ara chili matui phāphā kapaila maningmana. House li chang, Parliament House li. Ali mida khalei minute 4, 5 henkhaleoda ngasāmhaoki kajina. Tavao tarailaga kasā chieina ot ungshungki kaji maningmana. Aya hānga, ithumwui Y Patton ji, a hi Nagaland wui Deputy Chief Minister na, kala Temjen Along, Nagaland wui cabinet minister na, ani khani Chandel li unga. Chandel unglaga Leipung village li ithum hikathā kazip haklāk eina khuikālaga ana hānga. Aja NDA kala NPF na kāngasakki da khaleiya candidate ishiwui MP hi kāhaiakha, ali thanphunglaga ithumwui cause, ithumwui ningyāng makhung kayākha Prime Minister Modi jili, Home Minister li ithum khararchan sāpai. Ithum atam khuipai. Kala ishi North East wui level einala ithum apong kachungkha eina khararchan sāpai. Hina. Ithum ruling eina ruling NDA government li kazang eina opposition li pamki kajiwui khangatei kachungkha lei. Chang. Aja ina ngasotnao kaikhali kathei atam. Khareliva NPF sākasā. Aja MP rākaji einava, ithum khangatei party li thuihaora ji. Aja BJP sākasā, ithum khangateili party li thuihaora ji. Thākha ithum ruling dei, NPF, BJP, NPP hi ruling party li leida khaleina arui hi, ithum hi. Kha ithina Congress li vākhaleoda ithum opposition mo naoki jino. Ithumwui politics chi mashungda leila. India liva 2047 eina tangda NDA, BJP led NDA government leira da panglāk eina ot sāda lei. Kala ajawuili athang ithumwui prabhari Mister Asni na hānghaira. Ishi BJP wui target va NDA allies, BJP zanglaga 400 plus hi samphanglākra da ot sāda khalei. Thākha ithumwui opposition India kaji, Congress la zang, CPI la zang, Trinamool la zanglaga kasem party chi kayākha kamrao do. Hangmati hangphangā chang, masāpaimara dei. Panglāk eina vaolala china ot mashokmara. Kha shimkhurwui tui, shimkhurwui khararchan sāki kajina. Ithumwui ot ungshok ngasak jiakha, lairik kapiki kajina. Mathālāk eina kapiphunglaga pursue sāki kajina. Convince sāki kajina, kala chi ungshok ngasakki kajina. Thākha ithumwui kaphaning ungshungra. 1970 wui atam phaningungsa ithumna. Thuikahai atamli, ithumli linglāk kahai politician kachungkha leisai. Ojā Rushangla, Ojā Yangmaso Shaizala, khangatei kachungkhala leisai. Kha before 71, ithum Tangkhulnaobing MLA mati khuikālaga, after delimitation, ithum kathummang wanlaga, miram mi MLA mati leikasā Kukipashina tharā kahairara. Ishina tharāda mati leikasā chiara ishi Naganaobing hi tharāmang haira, suitāluihaira jong. Kachiwui eina kharā. Ithumna politics hi, khi atamli ithum step sāra, ithum khi atamli khokkha sāra, ithum makathei vang dala. Ara delimitation rāhaora 2026 li. Ithum ngai kazamlaga leipaila. Naga hi khokkha sālaga leilaga, ruling li vāzang phalungra. Ruling li mazangakha khi samphangra. 71 wui delimitation repeat sāluihaora ma. Thākha ithum kayākha chot. Atam tharan delimitation wui athei ithum hatda khaleina. Ithum khikha satisfied masāmana. Tangkhulli kala Tamenglongli, Senapatili MLA kathum thummang lei. Chandelli MLA khanimang lei. Miramli MLA tharuk leida lei. Ara fund katonga, development katonga, MLA wui tharuk eina ngayarda lei. Ithumli MLA sāhaida thei. Employment recruit sāra, police thingkhani kathum khuira, mi avali thumrā rip mira jira, tharā rip mira jira. MLA avali. Ishiva kathummang haoda thumrāmang samphangra. Miva tharuk leihaoda hangtharuk samphangra. Maku rip mikha miya shākha makuda phangā, maku samphanghaora. Ishiva hangtharukmang samphangda lei. Hi zingkum thumrā repeat sākahaina. Thākha ithum kali vāhaora tazan. Ajawui hiliva do or die na ishi. Mayangsāpaimana, mayangsangpaimana, mapairekpaimana. Politics hi khararthotli akashida step chi nguimihaisai. Aja 2026 hiliva, ithum khokkha sālaga, ithumwui NPF, NDA alliance wui candidate, Mister Timothy li kāngasaklaga, BJP ruling hili kāngasakra, NDA ruling li kāzangngasakra, kala ithumna hi sāmilu, hi sāmilu kajiwui athishurda ithumwui ningkachāng athishurda sāshokki kajina. Ithum maningchāngmala chi? Ningchāngakha aja ithum decide sāsa. Ithum decide sāsa. Shimli khaleiya, confuse sālaga khaleiya, ishiwui karyakartas, ithumwui workers, ithumwui booth level wui voters katongli ungtharmisa. Mathāpaimara. Ajava ithum mimai mi khikha yangnaokhavai maleimana. Ajava ithum ruling li vāzangkhavai ithum panglāk eina ot sāhaosa. Seihā la sāsa. Hikathā atam hi Varivarana ithumli mathākhavai khuirāmi kahaina. Chiwuivang eina Nagaland wui Deputy Chief Minister na hānga. Ajakumva kachangkhat eina BJP li ticket hi misāsa kaja, thumping majority eina kā kajina chi. Inala hānghaowa. Ajakumva kachangkhat eina BJP li ticket misāsa, ishila thumping majority eina kā kajina. Chong? Kha Varivarawui, mikumona akha phaninga Varivarawui khangarān akha leisai kajiwuivang ithum accept sākahaina. Nathum saikorali ina appeal sāi. Varivarawui purpose akha khaleiwuivang, Naganaobing Manipurli leida khaleibing hi sāngna chothaira. Ithumli stepmother li treatment khami sāngaira. Chiwuivang eina, ajava ithumna khokkha sālaga, ithumwui NDA candidate li khuikālaga, ithumli sāngui kahai katonga kamshungkhuira. Maungshung leida khalei ungshungngasaksa. Kala ithumwui ruichamnaobing, luinganai leida khalei Meiteinaobing, Kukinaobing, athumlila khamathā shong eina amicable solution khuirāmisa. Aja ithumli yangda lei, Naganaobingli. They can bring amicable solution in this crisis, present crisis. Azak matheipaimana, aruila kapngarokda lei. Yong? Ithumna proactive sāra. Kha proactive kasā hi pangshap mazangakha masāpaimana. Power maleikha masāpaimana. Chiwuivang eina power milaga, athumli ot kasā ngasaklaga Manipur hila chingri khavai khuirā kahai hi darkar sai. Iva chiwuivang eina, aja NDA government centre li leida khalei, kala Manipurna BJP led NDA government leida khalei hi chingri ngasaksa jiakha, government kasemli vāzang kashapa MP akha khuivālaga, ana endeavor sālaga, ana angaranlaga, Kukinaobinglila hokhuira, Meiteinaobinglila hokhuira, seihāla sāngarumra, phazāla phazārumra, maina mai yangsungroklaga khararchan sāman sāman chieina chingri kahai hi akhashida khuirāra. Chi marāranglakha eina tangda chingri kahai chi matheimana. Kukinaobing ithum achonang khararchan sāi. Ithum National Convention Delhi li vāda athumna rāsai. Nathum hithāda masāshonlu. Vareshinao sāra nathum. Nathumwuili chukhami huikhamila maleimanei. Ma Vareshi Meiteili ngaraichaida sāpamhaira nathum. Mathālu da ithumna hānga. Ma ithumla chithāi. Apong kachungkha eina hāngakha Christian sāda khalei Meiteinaobing, aja rāshungda Imphalli athum ot khangaponna mazangmanei. Mili kapkathatla mazangmanei. Athum Christian sāhaida Varivarali ngachilāk eina leidalei. Yang? Athum Kuki hili Varivarali shitkasanga miyurnei, athumlila khi sāthat sāra dalei. Chieina retaliate sālaga athumli, athumwui church kachungkha ungsākhai khaminei. Ithum hi theisei chong. Chiwuivang eina ithum Naganaobingna proactive sālaga, khamathā shong eina khanini chili chamna milaga sākhavai jiakha aja MP election hili Varivarali seihā sālaga ithumna government kasemli vāzangki kajiya BJP wui or NDA wui, NPF wui, NPP wui candidate pa hili kāngasaklaga ithum ali ot sāngasaksei. Aja kachangkhat eina hāngsei jiakha Ukhrul district li NPF maringlāk eina lei. MLA kathum kādalei. Ukhrul district li BJP maringlāk eina lei. All the time ishiva, every season, every time, every occasion li ithum kaziplaga, pao phaongaroklaga, unity leilaga, set up sāda khaleinei. Aja NPP la chithāi. Chong? pangshap khaleiya party kathum ngarumlaga, khiwuivang ithum kathiriri zatkida. Aja hili, hall hili ithum mapuirarla leida khalei khiwuivang. Ngalāng kazānla sāsālapai. Kha ithum hi ngacheerang eina masāluipaimana. Half-hearted masāpaimana. Election li chong, na hili zatra jiakha namang marālu. Ngasotnao kathei katonga ponglaga rālu. Laga ithum ringphālāk eina election sāki kajina. Chi maningla kathiriri eina, oh, ili khipāna mizāra, ili khipāna gari bhara mira da mangacheelu. Government na ishi, chong. NPF na makhuishokla BJP na khuishokra. BJP na makhuishokla NPP na khuishokra, chong. Chiwuivang eina mangacheelu. Ara election hi 26 li sangra. Maning, 26 li sangakha kayākha thang vātda lei? Kayākha thang vātda lei kha shingra? Aja 12 na. Hardly 10 days vātda lei kho. Kajipava campaign matpailuimara khalei rako va. 10 days li mangasamki kajina, kapi lampi kajina, phākazā lam phāzāphaila ithum maphāzāphala zatki kajina. Chiwuivang eina ithum hithāda kazat eina, ithumwui mibingli phaptāngasaksei, kala ishi candidate li sangngasaksersei. Ara atam hi saikahom thāda, chong, saikahom thāda, katongli homlaga na hili sanglu kaji atam maningmana. Very high technology li leida khaleina ithum hi. Ngalāngda ara corner li, Pui kathā, Jessami kathā, ishi Ngapum kathā, or maningakha West li, ara Changda kathāli sāda khalei chi. Ngalāngda, khikha capture sālaga media li sangmi kapai atamna. Tandi eina mi avavali phap matāngasakla, saikahom thāda homlaga, sangsara da maphaninglu. No. Ishi BJP va katongli phaptāngasaklaga, phap katāwui alungli khok kasāda absolute majority miki kajina. Thākhamei eina NPF la chithāki kajina, NPP la chithāki kajina. Maningla? Chiwuivang eina achonthang tarik 30 li ishi meeting kapamli hāngrok haina. Nashi NPF ashi ajakum nashi ishili assurance miphalungra. Next election, council li, MLA election li, nashi khangatei force shichinlaga masāpaimara, kajina. CM na, Honorable Chief Minister Biren na hānga, nakhoigidi selection nida, election natte jilei. Chieina, ina hāngngai pava. Athumla hānga, hili Awangpao sahib leidalei, Leishiho sahib la leidalei. Anila accept sāi, kala ishi Tao Honrikhui la accept sāi. Mai, next year, free and fair election jira kho. Chieina ajakum, aja election hiliva, ishi katonga khok kasāda sālaga, next year Tangkhulnao mathāmeithui kajibingna MLA sāranu kaji hānglaga, i hi nang sanghaoke, kachangkhatna nathum katongna hithāda leishilāk eina rākhami vang ningyāngnai. Aruila, Y Patton, Honorable Deputy Chief Minister na hānga, i sāpaiakha 22 li ungke. Kala haklāk eina mega rally akha sida sāluiphusei. Laga ithum leishingaroklāk eina ajawui candidate Timothy Zimik hili kapangkaosei da hāngdalei. Chi atam chili ithum honsei kala ithum katongana ajawui rally hi kala campaign hi eina ngasoda shimli unglaga athang ina hāngkahai kala ishiwui speaker bingna kahāng chi mathālāk eina hāngmilaga yaruili phap tāngasaksei kala ithumwui candidate Ojā Timothy Zimikli ithumwui NDA wui candidate na da kāngasaklāk haosei, Varivarana somiranu.